Uyilaxaze phansi iy'manzi iy'njalo. Kanti uMancwane uyambona uthi, "Hhayi bo, wenzani lona angelilahla phansi i-washing yami, wazisha baby girl." Baxabane-ke baxabane. Bathi nje kusakhona leyo altercation avedane a-break-e amanzi amancwane, shuthi-ke stranger is here. Cela nibuke le scene yasesibhedlela. Shwi, kuyadlulwa, shwi! Lala ngekhona kuyadlulwa nje phela ngiyayithanda shame. Love it loads ke sana. Love it iyangiblessa. UMajola usesele yedwa. Mancwane.